sin dó agus ceanna lei sin trí. Cúig ceart trí dó híal idir chu leat is brí be na chéta híal do do géidir hat. Fuist. De. Mónsa cúig. Corm le. Cúig dig. Fan ciún. Is misise cúdig agus is misise cean go na sáir gan ífad í rúnda ón muoin chéimníthe. Well is ifid méta angelikus me bant amach chéinstruk le plana gumta an rúnda. Cé go bhfuil me mór tá clasan na go leor a gumsa le mas bruk want amach. Fan ciún. Carlum, het me fiskesteach am bháine. Seo me sin an, bhuiin chéimníthe. Cúig. Car. Trí. Dó. Him. Bhuiin chéimníthe. Is muitan bhuiin chéimníthe fiúnta. Mata faiba gutsa fócúnín. Is muitan bhuiin chéimníthe fiúnta. Tuga mudde gowrars. Ní bechas agad fiú go rumme an. Tá an bhuiin chéimníthe fiúnta an seo. Címe him ó an baine. Tús má le na haibre. Céime dó sin fá an brisca. Gus tá glad go bagé. Céime trí til a baine. Cuine do bhisna. Céime car, siúga grisca eile. Tá an plán seo beag nach ré. Céime cúig. Cuireann muid mór fiúchéir. Leis a sapnú is seo. Gurmad. Is imíon muid liv. Yum, yum. Och de blok, au, tá pían im a bhéir a gomsa. Ceapam go bud job done, bhuiin chéimníthe. Tá an bhuiin chéimníthe fiúnta an seo. Címe him fécham gurtú. Tús má le na haibre. Céime dó, Nina. Gus tá grodí go bag. Céime trí cuairt an rochtúir. Cuine do bhisna. Céime car, bíndal an timppel. Tá an plán seo beag nach ré. Céime cúig. Cuireann muid mór fiúchéir. Is baby seo chuirsa. Is imíon muid liv. Tá biseach orm. Tá an bhuiin chéimníthe fiúnta an seo. Címe him ó an zrímara. Tús má le na haibre. Céime dó, am sin cos. Gus tá gach rud go bag. Céime trí léir spásarach. Cuine do bhisna. Céime car, cruch leat an cut. Tá an plán seo beag nach ré. Céime cúig. Cad an mód mór fiúchéir. Agus lús leis an gut. Is imíon muslim. Cúig. Car. Trí. Dó. Him. Bhuiin chéimníthe. Is muitan bhuiin chéimníthe fiúnta. Mata faiba gutsa fócúnín. Is muitan bhuiin chéimníthe fiúnta. Tuga mudde gowrars is ní gachas agad fiú bramadán. Well is ifid méta angelikus me bant amach chéinstruk le plana gumta an rúnda. Is cé go bhfuil me mór tá clasan na go leor. Is tá chuig chara am. Agus tuga mudde gowrars is imó muid. Mars muid an bhuiin chéimníthe fiúnta. Him. Muide dó. Móta trí. Móide car. Móta cúig. Corm le. Cúig.